Şöyle bir şey anlatıyorum. Veri temizleme ve ETL süreçleri tasarımı iki farklı kaynaktan gelen kirli ve ham veriyi extract transform load hattıyla temizleyip standartlaştırarak hedef tabloya yüklüyorum. Platform Microsoft SQL Server veri tabanı temizleme DB olarak benim oluşturduğum bir şey. Base script'lar şurada görmüş olduğunuz. Biri, birincisi Birincisi kirli ve ham veriyi kuruyor. İkincisi profiling yapıyor. Yani öncesini ölçüyor. Üçüncüsü temizleme ve dönüştürme. Dördüncüsü şurada. Dördüncüsü de hedef tabloya yükleme. Beşincisi ise kalite raporunu üretiyor. Şu şekilde. Burada iki tane staging tablosu var. Kaynak A, kaynak B şeklinde. Eee 1200 satırı 1200'den fazla bir satırı var. 800 artı satır. Kasıt olarak kirli ve farklı formatta veri içeriyorlar. Veri içeriyor B yani. Şurada size ekran görüntülerinden gösterebileceğim bir ekran görüntüsü var. Şu şekilde. Telefon telefon kaynak A'da 0500 XXX sonra XX son 11 haneli şeklinde. B'de ise artı 90-500 bilmem ne sonrasında da birleşik bir şekilde duruyor. Bazı kayıtlarda not, bazılarında parantez var. Tarih A'da gün ay yıl şeklinde string ile, B'de ise yıl ay gün şeklinde aralarında slash olaraktan. Üstelik 32-13-2020 gibi geçersiz tarihler de var. Cinsiyet erkek kadın EK gibi dört farklı yazım stili var. E-mail'de ise et işareti olmayan kayıtlar, başına boşluk olanlar, null'lar, şehir İstanbul, no, İstanbul TR gibi tutarsız yazımlar var. Ayrıca e, aynı kişi iki kaynakta da farklı yazılımla var. Bunlar duplicate olanlar. Şimdi burada profiling script'ine geçiyoruz. Profiling script'i Hamber'deki kalite sorunlarını sayısı olarak ortaya koyuyor. Toplam 2006 satır geçerli e-mail, 1355, e, 651 kayıt geçersiz veya null. Baştan sona boşluklu ad 301 kayıt. Şehir 8 farklı yazım. Standart 5 şehrimiz var aslında. Cinsiyet ise 4 farklı değeri var. Parse edilmeyen tarihte 82. Bu sayılar hedefimiz. Biz bunları en aza indirmek istiyoruz. Şurada profiling kısmında aslında görebiliriz buradaki değerler aslında şurada. Ben bunları açmayı unuttum. Burada bizim bahsettiğim değerleri görebiliyorsunuz. Transformer Clean script'ini açtığımızda bu projenin asıl olayı burası zaten. Tek bir insert select sorgusuna tüm dönüştürmeleri uyguluyorum aslında. Burada sorguyu şöyle göstereceğim. Şimdi burada ad soyad için kurallarımız var. Burası e-mail için. Burası telefon için olanı. Şehirde bunlar bizim standartlarımız. Cinsiyette standartlaştırma hali. İlk başta şimdi ad soyad için Limtrim ile baş ve son boşlukları alıyorum. Proper case uyguluyorum. E-mail'de ise e, S, trim lower format kontrolü, et işareti yoksa veya format bozuksa null bırakıyorum. Ama önemli nokta, sadece boşluk yüzünden geçersiz görünen 317 e-mail trim ile kurtarılıyor. Telefon, e, burada girdiğim bir kural var.
Translate ile tire parantez artı gibi karakterleri temizliyorum. Sonun hali alıp artı 90'ı öne ekliyorum. Ön eki ekliyorum. Şehir prefix eşleşme ile tutarsız yazımları standartla getiriyorum. İst, işte İstanbul, hepsi İstanbul oluyor bunların. Ee, tarih try convert ile kaynak ay format 104 yani gün, ay, yıl. Kaynak B ise format 111 yani yıl, ay, gün olarak parse ediyorum. 31, 10, 32, 13, 2020 gibi gerçekten geçersiz tarihler null dönüyor. Bu doğru bir davranış bizim için. Dedup dediğimiz kısımda ise aynı e-mailin birden fazla kaydı varsa ilkini alıyorum. Şurada. E, Şimdi burada bunu çalıştıktan sonrası ekran kaydını göstereceğim. Burada müşterilerimizin kayıt tarihi, ismi, soy ismi, telefonu. Bunlar düzeltilmiş halleri verilerin aslında. İlk onunu çekiyor bizim hani bunu yaptıktan sonraki ilk onunu çektiğimizde veri setinde şeyi görebiliyoruz. Görüntülenmiş halini görüyoruz. 4 load target dediğimiz temizlenmiş veriyi dim müşteri hedef tablosuna merge ile yüklüyorum. Burada merge yani abstract değişken eşleşen kayıt varsa update yoksa insert. Bu sayede script birden fazla kez çalıştırılsa da duplike oluşmuyor. Business key olarak normalleştirilmiş e-mail kullanıyorum. E-mail yoksa telefon veya isim doğum tarihi kombinasyonu fallback olarak devreye giriyor. Bu da size öncesi sonrasını göstereceğim bir rapor. Öncesi Anveri'de 2006, sonrasında hedef 2004. Geçer dolu e-mail sayımız artıyor burada. Kurtarmış oluyoruz. Adların hepsinin boşluklarını almış oluyoruz. Farklı şehir yazılımlarını 5'e indirdik. 8'den 5'e indirdik. Zaten 5 tane şehrimiz var çünkü. Ee, cinsiyet adlarını 4'ten 2'ye indirdik. Sadeleştirdik. Parse edilmeyen tarihleri null olarak duruyor bazı hatalı olanlar. Duplicate eden e-mailler de şu an sıfır olarak duruyor. Şimdi parse edilmeyen tarihler 82 tarih null olarak kaldı. Çünkü gerçekten geçersiz tarihlerdi bunlar. Bunları null'a çevirdik. Burada bizim test runlarımızı kontrol ettiğimizde de bütün scriptlerimizin başarıyla geçtiğini görüyoruz. İki farklı kaynaktan gelen 2000 veriyi, 2000'den fazla kirli veriyi SQL Server'da tek bir ETL ile e, temizlendi. Telefon, tarih, e-mail, şehir, cinsiyet standartlaştırıldı. Duplikate'ler giderildi. Geçerli e-mail sayısı %23 arttı. Hedef tabloya idempotent merge ile yüklendi. Bütün proje bu. Teşekkürler.